Kum 2023 a bei tha hi December ni 31, tuni i kikhopnate, i lasaknate, phatnate i zak tak ciangin ah hong suaktasak mahmah, suaktasak mahmah ci-in maitai ngei lo hong ci-in a om uh zongin maw, ka maitai lo hang ka suakta mahmah hi ngei kei. Mimal maw, i khangnote, khattang lasate a kipan ahi zongin mate, lungdam mahmah hi. Nutate bang mate, ken hih kua le kua hi dia i nungak a cihuai mate, President nu zong Topa min tawh lungdam ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh nuta in ah hih bangin ah Pasian phatna la a sa ding kikhat mahmah dingin ngaihsun ing. In ah lungdam huai mahmah, Ciimnuaite, i Ciimnuai innkuan Topa in ah thupha hong piak dan mate, sim le hang bei thei lo zah dongin ah thupha hong pia i biak Pasian hi. Tuni in ah kizepnate zong a beisa Christmas hun a kipan hi napi in ah, tuni in kei a dingin ah thak pha deuh mate, lungdam huai pha deuh, suakta pha deuh. I phatnate zongah thangah tak mah in ah, i kipiakkhiatnate kimu ahih manin ah lungdam pha mahmah ing. In ah tutung pen lamdang Pasian in ah hong makaihzia a lamdangpi khat hi in ah tuni ka hun zat ding, kei hun zang ding hi lo in ah, mitmuh in ah kei kong din hang a zang taktak pen i biak Pasian ahih lam a thakin ka telna zong hi in ah, bang ngen leng hoih ding hiam ci ahi zongin ah, ngaihsun in ah ka nuntakna ah thu ngen in ahi zongin ah, a tawpna a kikaih het lo phial ahi tam maw cih zah dongin ah kei le kei nangawn zong ka lung a himawh phial khat tuni in ah hun zang ding in ah Pasian in ah, Kha Siangtho in hong makaih hi cih hong pulak nuam ing. In ah kum khat sung tawntung i nuntakna en lehang, January ni 1 panin ah tuni kikal ciang sihna hanga situi luanna, natna hanga huisatna mate, a dangdang, huih lak thuneihnate ahi zongin ah, khuamial lak vangliatnopnate ahi zongin ah, tampi tak kawmkal ah Topa in ah tuate i thuak bangbang, i zak bangbang, i theih, Topa theih loh in a piang khat zong om lo cih tawh Topa in hong hehnem ahih manin ah lungdam hang. Tu in ah mai zing ciang mahmah, tu zan 12 pan a kipanin ah i ni pen, i kum pen, kum thak, ni thak hong hi ding ahih manin ah, tua zongah Topa in ah i kitangsap penpen mah tuni in ah ma hong pi hi ding hi ci-in ah ngaihsun in ah lungdam mahmah ing. In tuni pen a tomtam, a sautam bel ken thei keng in ah, a thulu pen thum hi ziau ahi ve. Thum, tomtuak mahmah mate. Ahi zongin ah i ngen tak ciangin ah koici dan in ah Kha Siangtho in ah ma hong pi diam cih tua i thungaihna ah tua zong lungngai kawm ni in ah, tuni i pulakkhiat ding thum thulu dan ding in ah ka deih in ah, i telcian loh a phamawh hih thu thum ci-in ah, i telcian loh a phamawh hih thu thum ci-in ah, thu thum hi in ah, a khatna ah mawhna mate, mawhna, mawhna thu, Kawlte in ah apit taya ci mate. A nihna ah thukham, Kawlte in ah pinyat taya ci-in ah, thumna ah hehpihna, cezu taya mate. Tua thum a Kawlpau bangin ci leng, taya bang ci dia, taya tung miu ci ding maw, tung chet ci ding maw, hi in cin. Hih thum lo peuhmah maw. Tua i nuntakna ah Pasian in ah nang le kei hong phal lo hi cih hi i telcian ding, hong deih Pasian hi cih tua thupatna ci-in ah thungetna hong nei ning. Lungdam mahmah ung Topa, kote ngaihsut khak loh kal, kingin loh kal cih phial in ah kum 2023 January ni 1 panin ah ma hong picin a, tun kum bei December ni 31 ni, Nipi ni siangtho ni, sihna zo a na thawhkik ni, Nipi ni siangtho ni, tanu tapa hih zah bangin ah nangmah hong pahtawi thei dingin le ka deih ka sapte uh pulak thei dingin le, aw Topa, na kammal nangmah mah i thupi taka na san ahi, thupha na piak ngiat ahi na kammal thutak tungtawnin ah thathak a la thei dingin ah zong thupha hong pia Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Kote hoihna, kote phatna a kisapna ciang a om hangin ah mihingte hoihna le phatna kicinna in ah, aw Topa, kote a dingin ah kicing taktak, kicinna taktak hong tun zo lo a, nangmah mah in thupha na piak na kammal, van le lei mang a mangthang zongin ah cikmah hun in ah ka thu mangthang ngei lo ding hi, na cih na pancinten na thu thutak sungah lut thei dingin ah le tua sungah hun la thei dingin ah thupha hong pia Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Kum 2023, aw Topa, kum bei, ni bei ni ahi tuni mahmah in ah zong ka kitangsap uh hih thu thum mah a kitangsam ahi zia le tua mah paisan theih hi lo in ah kum 2024 kum thak sung tawntung a dingin zong le mailam ka nuntakna uh ah hih thu thum lo tawh thu um mite ka om lel ding uh hong deih lo Pasian mah in ah na kammal nangmah mah in ah thupha hong pia zel a, a za ngai mimal sim a dingin ah nangmah tawh kimuhna thak, aw Topa, nong suahsak dingin sihna pana thokik Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thungetna tawh hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Lungdam mahmah ing. I telcian loh a phamawh hih thu, hih thu thum ci-in ah i thulu thumte pulak hi nang a, a khatna mawhna, mawhna cih ngaungau khawng thulua i koih zong mate, ana huai phial e maw, zak nop lo. Ahi hang Pasian in hih mawhna thu na tel a ka tel kei leh amah tawh i kipawl theih nading lampi dang om lo hi. Tua hi tak ciang mawhna thu i tel loh phamawh cih nambat khatna ah a pai hi ni in ah, Rom ah i theihtheihsa mate, Rom ah a lian 5 a neu 12na ah i theihtheihsa hi ta leh a Lai Siangtho mah sim ni in ah, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, mi khat hangin mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tu-a bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Hih pen i zak zawh zong sawt mahmah inteh. Naupang khuaza thei tung nangawn in kiza ta phial dingin ngaihsun ing. Inah tua zong Pasian hehpihna mah hi maw? Inah tua le mawhna i cih a bang hia? Ken la mawhna bawl lo, kuamah la that ngei lo, kuamah la vua ngei lo cih khawng zong om deh ve. A nek le dawna kipan ahi zong sikan nei mahmah mi khawng zong kiom e maw? Inah a dik ngiat cih khawng. Khua khatkhat bangah, hih i khua, hih pa bel vantung a tun kei leh a dangte kuamah lamet om kei cih zah dongah mi muan om ahi ve. Aina, kuamah tawh kitawng ngei lo. Kei bang ka pianna ka nu i a pa pen Lawki hi inah, Pu Son Lun ci-in a min maw? Ka neu a pen ka pu pen it pha mahmah ka hih ciang, a vakna khatpeuh pan ciah in ahileh a muk tum tawh ciang sam le ken na za lian e. Ka ei mu kim lai zong pai lian. Tua pen ka pa i a pa, ka pute, ka pianna ka pute a dia feeling tuam mahmah le kilawm e. A ihmu kim lai hi vaw, hih pa bang cia le a pu in hong ut tawh sap leh paikhia lian vaw ci. Tua ka pu pen lawki ahi hang kei bang mi tawh kitot thei lo. Mi a dia thupha bawl. Sakap siam mahmah i lai ahi cia, khuapihte sakap sima ngamsa tawh a vak den. Ai ve. No tapidawte bel maw ci. Kei lawki ka hi hang, zu ka nek hang, kuamah tawh kitawng ngei keng mah a ci ngiat e. Kuamah thasiat nadin ngamta keng, pau keng a ci ngam ahi. Tua bang mi zong kiom maw. Inah a lian 6 maw, Rom ah a lian 6, a neu 23 hong simsuak ning inah. Bang hang hiam cihleh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, mate. Mawhna in thaman hong piak pen sihna. Tua le hih mawhna i cih pen nang le kei i neu a kipan, nu sung pana i pian a kipan mawhna kici bawl lo ci mai ni. Thu hoih bekbek, na hoih bekbek sem bawl, mate, mite a dinah ettehtak, zahtak huai, pilna a ngahna uh, neihna lamna zongah mi tampite, meigong tangah tampite, mizawng daipamte a huh i phial zonginah, leitungah a pil pen, a cim pen i phial zonginah, hih mawhna i thaman sihna tawh a kipelh thei kuamah om lo cih i tel ding Pasian in deih mahmah hi. Ei bel hoih kisa lel e khat veivei teh. Lawmte khawng tawh ki-etteh pian hoih kisa lel thei hi ve maw? Tuate bel nauta mahmah ci mai ni inah. Hih tengah tua mawhna i cih pen a bang na hi hiam cihleh thuman lohna pana kipan e. Eden huan sungah thuman lohna a bang thu mang lo, haksapi maw ci leng, tua mawhna pen thuman loh zah dong dinah ip lahhuai lo hi vaw. Hih tengah thulu dang khat i piak nopin bang hiam cihleh i pu i pate inah nek loh buan loh. Nek loh buan loh hi ve ei, leitung mi khempeuh. Mi masa ahi i pu Adam ci nin mate. Tua inah thu a na man loh manin i theihtheihsa, i zakzaksa mate. Piancil a lian 2 a neu 16 le 17na ah i theihtheihsa maw, i simsimsa zong hi inah. 16na ah Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut utin huan sung singgah khempeuh na ne thei ding hi. Singgah khempeuh na ne thei ding hi. 17 ah, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cihleh tua na nek ni-in na si ding hi ci. Ekan a mante yah me ci maw, na si ngeingei ding hi. Tua thukham khat pen na na palsat inah, na mang lo inah, langkhat pa i themna tawh tua na ne kha ahih maninah maw, amah lian in na sangin na ne hi loin a it mahmah a zi a pumphel lang tungtawn paninah a na piak tak cianah na ne ci mai leng Pasian sa inah i zite a ki-it zaw hi mai ve aw. Cih dan ahi ve mate. Numeite dia kiphatsak huai mahmah, hangtan huai mahmah ahi ve tua. Pasalte hong kiphasalsak mahmah uh hang, no pasalte maw, hong ci le uh, i nial nading om lo hi ei. In bel kinial sam kei nin maw. Inah a tua pen a palsat pen mi masa Adam hi inah. Tua in thu a na man loh manin, a na palsat maninah tua kipan nang le kei pen i pumpi i nuntak hanginah Pasian muhna ah misi i mawk e maw. A hiang tua i nuntak kik theih nadingin ah, ama ta i hih kik theih nadingin ah, Pasian in ah vai mah na hawm veve in ah, nang le kei hong kithat lum leh ei a man hi lel a, bei hi lel. A hiang nang le kei hong kithah tangin ah, aman Tapa Jesu nang le kei a dingin ah hong vaihawmsak in ah, tua Tapa Jesu in ah nang le kei mawhna khempeuh pua in ah, singlamteh tungah hong kikhailup tak ciangin ah, nang le kei a suakta hi zen hi ve. Nang i sepna, kei sepna samzang dawn cia zong kihel lo a, hamphatna, hehpih mahmahna, Pasian i vaihawmna, mate, thukhual mahmahna, a tapa it neihsun nang le kei tangin ah thatlum in ah, tua a thahlup manin ah nang le kei a nungta thei hi zen hi hang cih. Hih tengah mawhna i cih tak ciangin ah thuman lohna, tua mawhna i thaman in ah sihna. Tua tak ciangin ah Rom ah a lian 5, Rom ah a lian 5:18 le 19 hong sim leng. Rom ah a lian 5:18 le 19 ah, tua hi a, khialhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin, gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh khah in nungtasak hi. Halleluiah. Mi khat in tua thu a man loh manin mi tampi mimawh a suahsak mah bangin, mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Jesu i cihcih pen tuni-in ah ei khempeuh i cihsan kei a ding hi ci-in ah na sang lehang man nei mahmah semsem ding hi cih mate, ngen nuam hang. In ah a taktakin ah hih munah Rom ah a lian 5 a neu 14 hong sim ning in ah hoihtakin ngai leng, i simsim sa-a ngai kikkik leng lamdang mahmah e maw, Pasian vaihawmsakna. Ahi zongin Adam hun a kipan Moses hun dongin sihna in mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin a khialh bangin a khial nai lo mite nangawn sihna khutnuai mah hi veve uh hi, ci. Tua hi tak ciang nang le kei i tun nading pen Lai Siangtho in teltaka hong lah pen bang hiam cih leh hell khuk, sihna thuak ding, thukhensa ahi ve. Tua sungah a kiom. Nang le ken mawhna bawl lo, nek loh, buan loh a cih taktak, i pu Adam i a na nekna pen ci dan, thaici dan in ngaihsun leng, Adam pen thaici hoih lo, makawngdaw miusih hi mai ahi ve maw? Tua a hoih lo thaici sung panin ah a piang khempeuh tawh a kipelh theih lo pen, mawhna tawh a kipelh theih lo in, tua mawhna i thaman pen sihna, si ngeingei ding, thahlup thuak ding. Ahi hang tuni-in nang le kei hong kithat lom, singlamteh tungah khailup kul lo in ah, Jesu in nang le kei tangin ah khaina, thahlupna hong thuaksak. Halleluiah. Tua pen mawhna pana i suahtakna hi zen hi cih. A nihna, pihnyatte a thukham. Tuni-in ah thukham tawh a nungta, den a i cih bangin ah ka pu, ka pianna ka pu mahmah in zong lawki ahi hang kei mawhna bawl keng a ci kiuhkeuh mi a kiom hi maw? Tuni-in ah hih ngupkhiatna i cih zong mi khempeuh a dingin ah tapidaw, ei tapidaw te a ding bek na hi peuhmah lo ahi ve. Ken a beisa Christmas bawl bangte tu kum zong, kumpi nasemte diakdiak in thei ni in ah, tel ni in ah, i pute i zum a lian pen cih khawng ei mi kikhol lo e, tapidaw i khol lo e. Aina, thu um lo mi i cihcih te in ah hong makaih in ah Christmas hong bawl tangtang sak uh pen ken ka lungsim tawngah na hua peuhmah ka hi ve. Zenzen lai zong hihte in en lah a bawl zo lai lo, hong bawlsakte zong na hua lailai. Tua mi lungsim hoih a kici diam mate, lungsim hoih loh dan tua hi zen ahi ve. Kei bang tua lian e. Hong bawlsak dah in sia aw i cih ding lah ki-an a, amau deih tang bawlsak ahih ciang maw. Ahi hang i phawk tektek teh bang hiam cih leh, hih Jesu i leitung paina pen mi khempeuh a ding hong pai hi vaw. Halleluiah. A man lua na hi zaw e, amau hong bawlsak. Tua pen en a khuan i zi la ding in ah, hun hoih la ding in ah, amau in ah hih Christmas i a deihna i pulak ding, amau thei a i pulak ding pen Pasian in hong deihna hi. Ka pulak cih tharak en na khua hi lai ve. Lungkhamhuai ta taksa. Dahhuai lua. Tua bang a khuan i ngah pen na zang thei peuhmah lo. Kum tam taktak ahi ve. Pammaih lua mate. Tun bel mi zong kipil semsem, kicim semsem in ah, khanpi en seh i cih zong ei ngupkhiatna kitel ta leng, kitel ta kei leng, tapidaw ahih nak leh, a tua mi milim biate khawngin Christmas hong bawlsak, ei zong i bawl dih lo maw cih lampang khawngah thangpaih lakin bawl tangtang cih khawng mate. Ahi hang Christmas pen bangzah takin ah manpha hiam cih leh, tu nung lamin ah i siate khat zawhte khat sapkul het lo a hong pai, hong pai uh in ah, sianu in ah hun pia pahpah e. I hamphat dan e. A nunung pen kua i pak hi, sia hi a, a sang zozo pa. Sia Hang Lian bang peuhmah. Amah i nasepna teng ngen tak ciang i phone sung khawngah i et ette na hi e. Kuama, kuama mel le sa le kuama maipuak na en lo, a sep a bawlte na en lo, mun khatah hong insakna tung ziau, guitar khat khawng hi in, khat in sa in la sa uh. Tun Jesu i keten cinte a hawm e ci-in ah, a la hihte khawng zong a bang hoh kihawlkhia lo bilbel in ah, hoih tak mah ngai uh i cihcih leh amau hawm khat na ne, sathau khawng, antang khawng, buhtang khawng mate, mi a pai peuhpeuh letsong na pia uh e. Ei zong tutung letsong a ngah lo kiom lo ding mate, letsong a pua peuhpeuh ngah loh pelmawh dia vaihawmna hi in ah, ko bang hampha lua kisa. Ka hamphat dan hong pulak nuam napi hong pulak dah ning, hampha mahmah uh. Lamdang hi maw. In letsong i cih khawng pen tua munah thupi taktak. Sia Hang Liante khawng in nasepna munah a lamdan dan. Tua ciang amau hih Jesu i ngupkhiatna a sang nai lote in ah, tua Jesu pen Khristiante i Pasian hong cihsak uh e. Amau tua telsak e maw. Tua Jesu pen Pasian in letsong a hong piak hi mah in, en zong letsong a mi i piak ding ahi ve. Amau na piapia, i u i nau, i siate mate, Pasian mizat tampite mah in tua bang na pia uh. Tua ciang tua hun lian a pen Jesu i ngupkhiatna thu pen a Jesu mahmah letsong ahih manin ah, letsong lametna zong tawh zong na pia takpi ahih manin ah thu zong na ngai uh e. A tua kawmkal ah na tel uh e. Tu laitak a hoih ka sak mahmah, no zong na ngai tek nu cin ah, Sia Miat Ni pen sa 5 minit didana, 5 minit bek ahi ve. Tua pen amau omna ah i phone ngi ngai a. Tua pai a ngenna sungah bang ka lungsim a thak a phawk ka hiam cih leh, Sia Miat Ni in ah tua bangah a ngenna ah hih bangin ah maitang kisik a Pasian thu ngen hi lo hi ve maw. Aman tua seh 5 minit, 5 minit ditana pen na leihcin din, na ngen din, a tan na tuan in ah, a kianga a inn vengte in ah zong a budah bata ahih manin ah thu na ngen den uh. Ciak dada den ahi ve. Aman tua hun sung teng khawl. Amau man liante, aman tua kipan. A kidem tawh kibang phial e maw. A hiang Pasian nasepna tua tengah bang na um hiam cih leh, tua 5 minute ditana siamiat ni zang in ah, tua a inn venga innkuante in ah Jesu pen ngumpa le honpa in sang mikmek uh hi vaw. Topan minthannate tang ta hen. Tua hi tak ciah hih lungdamna thu i cih pen Pasian in ah nang le kei vaipuak, hong vaipuak, hong piak a lian penpen ahihna zong kilang hi. Thukham i cih pen, kei ka telna hi in cin hong ngen ning in ah, thukham i cih bel en thupisak kankan in ah, a taktak a tua thukham i a khiatna lian pen i hoih lohna teng, i ngit lohna teng, i lungsim kawina teng, i tatkhialh, i sepkhialhna teng, gentehna bangin leitungah i nat i satna datman khawng tawh kibang hi mai vo maw? Sitehna khawng zong e, bangzah pha a nuai, bangzah tung, bangzah theihna hiang hong damsakna, hong damsak nuam ahih leh lungkham tektek zong hi thei maw? A hi zahzah na pha venvan ve, ci-in tuk cih khawng zong hi thei lai ve. E, ka upmawh sang na hoih zaw ei ci-in ah, den ciang lungam veve cih khawng zong hi thei lai e. Vanzat khat na hi lel e. I hoih lohna hong pulakkhia, datman mah, mate, i natna teng hong lak, nguh kitan ahih leh hong musak, mu lipliap. Ahi hang tua datman pen i damna hi lo. Tua hi tak ciah hih thukham zong bangmah hi zaw in ah, a kisam mahmah khat hi cih pen i tel ding. Hih thukham om kei leh en Pasian itna, i natna kithei lo ding ve. Sia Than Sei bang a nungta lai mah tam thei khang in maw? Diang kaka in ah noksaksa peuhmah kei ve. Hoih taka ngen hi ciat lel lo in ah cih mah. A phun hat, a ciak hat mahmah kei tam. Ka kam a bel ngingkhia lo in ka sung pen buai den e. Na sang thei lo den e maw? Asia kikhawm leng tusak zel, hong dingsak zel, hong diangsak lailai uh cih khawng e. La kikhawm zel. Ui phan zi tama kai ve kei zong. Mimi pa in ah a nuntak lai, Asia long form na thei uh hia? Ci khat vei. A theite in thei ci, a thei lote in zong thei lo ci. Aman awng gawp hong ci a. Asia long form pen awng gawp suah e aman maw. Tua zong a man veve lele maw. Zong awng takpi lele mate. Asia ah ki-awng gawp lele ve. Suak taktak a mate. In ah hih tengah tua thukham in ah maw, Johan a lian 1 a neu 17na sim ni. A nihna, Johan a lian 1 a neu 17na ah, Johan a lian 1 17na ah, Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia a, ahi zongin Jesu Khrist hangin itna le cihtakna thu hong pia, hong pai hi. 18 zong sim ni. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi Tapa khat bekin Pasian hong kilangsak hi. Amen. Tua Jesu pen tuni-in ah hih Moses tungtawna hong kipia pen thukham hi-in ah, tua thukham zuihzawh lohna pen sihna. Ahi hangin ah i Topa Jesu i hong thuaksakna, tanga hong thuaksakna pen nang le kei tawntung i nuntakna, i suahtakna hi cih. Galati a lian 3 13na ah pai ni. Galati a lian 3 a neu 13na ah, Lai Siangtho in singlamteh tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khrih in samsiatna a thuak manin, thukham zuih lahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Thukham i zuih lahna hangin hihte peuhmah in ah, mihing a ci Adam suan peuhmah in ah hih thukham a zuih tentan nop hangin, ahi na, Siamah nun zani ang ka kimuh a ngen khat. Tedim a ko veng hi a, i Mualpang veng ah ko i tentung bang vansang dim kici in ah, dam cih taka dam, zingsang bang peuhmah vuk a kha lai ve lampi in ah, siamah nute in tua thei man lo, hampha mahmah uh sa hi. Nak dam hi ven Tedim, tua vansang dim pen. Tua tengah ko pawlpi upa khat om in ah, tuhun khawng bang hileh bang a ci tam mah taw, i tangval that nei zaw deuhte in tawi ziau dingin inn pua kha koih tam, nang va ciah o a ci tam. Mate. Halleluiah ci om leh, ei, nang pusuak. Ia, ve. A diang om leh, lam nai kei, pusuak. Ci khawng na om e. Maw, thukham. Nuntakna hi na, lungdamna hi na, hi lo. Tuni na maw, kei bang kisuang mahmah e. Kei diang lanlan thei lo. Bawlung suih lai diang, diang volleyball bet khawng diang, diang napi in Pasian phatna diang ngei lo citciat e. Tua pen, tun kum 2024 sung kithuah lai ding ci leng Topa in ah cidamna hong pia leh ka diang khatam, ka diang khatam maw thei lo. Hong diangsak zo om le bel thei lo maw. Diang ngei lo in a hiang, a diangte ken hua lo leuleu ei ve. Pusuak cihte pawl, tua cih khawng e. Gentehna bangah, i worship te bangin ah, nai 1 panin ah kipan ci leng, amah hong dinte minute 15 khawng a hun dan ahi dia, i ciah i hun kipiak dan. A tua pen hong khen pian ciang peuh en nguaunguau zai le ken. In amau lah a tha ngah mahmah e. A sia hi tuan lo napi in mate. Khat veivei ciang zong i Pasian Kha Siangtho pen a pil mahmah, a cim mahmah, a tei mahmah, a navak mahmah ahih teh, leitungah i siate khawng in hong ngen tangtang pen hun a zahtakte pen pil uh hi. Hong ci se. A pil ki-ut lo hi lo ahi mate. Tawmkhat kimakaihnate zongah i hun khawng, mit khawng, mit bel hem liang lo ding e maw. Et kiaukiau ding zong kisam. Amah hun zahtak takah i om takteh tun Pasian hehpihna tawh ei bek kihi nawn lo e. Mi zong kikhoppih e. Ko pawlpi bang peuhmah gospel ah hong kikhoppihte in a vai dang peuhmah hoih, a thu zong hoih mahmah napi in na kikhop uh sau lo mahmah i cia kipusuak kha pahpah hi vaw ci e. Tua zong supna lianpi khat. Tua i tak cia hunte mate, Kha Siangtho kimakaihsak a, cimtak teitak na vaktak a, i kalsuan semsem ding maw ka cih ciang worship te hong kawk hi lo kei maw, kong et bek ahi. Ina, kipuahpha semsem ding cihna hi lele maw. In sau vei i phat mana i Pasian a min a lian semsem hi tuan lo e. A lamdang dena Sia Miat Ni inah, aman 5 minute ditana a ngenna tungtawna mi na piangthak thak lel dan e. Tektek cih kul lo mate. Inah, i thangahna tawh pai lehang bel mihing cih pen amah emotion maw, lohsiam uh pen a ki-ut ahi ve. Ci mai ni maw, ci a dam nak leh. A hiang tua i lohsiam uh pen Pasian i zia khat tawh hih cia i control kik kei leh Pasian a dingin zong a ngaihsut huai tam maw cih khawng zong khat vei teh ngaihsut huai kul zel hi cih zong maw. Ngen nuam hang. Inah tua thukham pen nang le kei peuhmah i zuih zawh ding hi lo. A hiang Pasian mah inah a tapa hong zang inah mawhna khialhna kici a nei ngiat lo. Adam i ci samzang dawn cia zong a kihel lo. Vantung panin ah Pasian ci, vantung pana hong paipa, tua Jesu hong zang inah thukham pana hong suaktasak hi cih. Khatvei sim kik ni. Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mipa peuhmah, mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin eite adingin Khrih in samsiatna a thuak manin, ci hi ve. Khrih in samsiatna a thuak manin thukham zuih lahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia hi. Halleluiah. I zuih zawh lohnate Pasian adingin ah ngentak lo ve. A tapa Jesu tawh hong vaihawmsak ziau. Nang le kei thuak kul lo a, a tapa thuaksak ziau in nang le kei thukham pana suakta hi ziau. Ken ni nangah tua ziau pen zong ka zakdah mahmah khat hi. Jesu sangpak ziau le lo. Tua hi ei gupkhiatna i cih. A tua ziau hi vaw. A koici san ziau ding. A ziau pen la ngen ngei lo e. Ziau ci mawk. Baih vet lo. Hi kawikawi e mate. Ahi hang lah a taktakte ziau lele. Tun sang leng ei gupkhiatna sang hi pak ziau lele. Tua dia Pasian in i ZBC labu sung bangah bang cia le. Zong sa ngei ve hong aw tua. Tun i san le tun Pasian ta kihi ziau lele. Mate. A thumna ah hehpihna. Jesu te a Pasian hong it zia pen aman hong vaihawmsak. Mawhna panin ah mawhna hanga si ding kim lai hong suaktasak. Tuate thukham hanga, thukham a palsat, thukham a zui zo mahmah lo, a si teitei dingte aman hong thuaksak, a tapa in thuaksak leuleu. Thukham a zui zo a tapa Jesu mah nang le kei tanga hong zang leuleu. A thumna ah hehpihna, Jesu te a mate. Rom a lian 5:15 le 16. Rom a lian 5. 15 le 16. 15 panin hong sim ning maw? Ahi zongin Pasian hong piak letsong pen Adam mawhna tawh kibang lo ahih manin, halleluiah, tuate gel tehkak theih ding hi lo hi. Tua mi khat a khialhna hangin mi tampi a sihna pen a man mah ahi hi. Ahi ve, a man ahi ve. Maw? Ahi zongin Pasian hong itna le hong hehpihna nakpi takin lianzaw lai-a, mi khat ahi tua Jesu Khrist hehpihna hangin mi tampi tak tungah hong kipia letsong lian mahmah hi, ci. A liatdan kingen thei lo, tehkak thei hi lo. 16na, Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khialhna khat a om khit ciangin mawh hi. Mawh hi. Tua le mawh ahih leh tua a mawhpa, a mawhnu pen a thaman ding bang? Sihna. Ahi zongin, mate, ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khialhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piakkhong thupha a om hi. Topa in minthannate tang ta hen. Satan dawimangpa i thuneih nopna hitaleh i pianpih ahi, ei ngiatin i bawl loh, i palsat loh hangin ah, a palsat i pu i ci pana piang ahih manin ah, ut leng ut kei leng hell tung ding kim lai pen dik hi cihna i ngah, a ngah hi zen hi ve. Tua dik hi hong kicih theih nadingin ah, a tapa Jesu i hong gupkhiatna thu upna tawh i san a kul. Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah. Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah hih bangin ah Pasian kammal mu thei hi hang. Khrih tawh a kibangin midik i suah theih nadingin, Khrih tawh a kibangin nang le kei mi mawkmawk hi peuhmah lo. Ko khualam bang pau leh mi thongthong hi kei ve hang aw, a ci ve. Nang le kei mi thongthong hi kei ve hang aw. Aina, mi thongthong kihi lo. Jesu tawh a kibang hi zen hi ve, Pasian hong zek dan. Halleluiah. Jesu tawh kibang. Kibang cihteh a Jesu cih nai lo. A Jesu tawh kibang cih tak ciang Jesu hi ing cih nai lo in ah, Jesu tawh kibang. Kei bang na nuam ngei he ha kei ve, hih khat hong ngen ning. Tuak ngei tek nuteh. Ni Awng minthan mahmah lai, Ni Awng tawh kisun teh. Nga te, na nuam zo mahmah zen hi ve ngo. Tun ka kisun lai na. Ni awng hi kei cei hong kici hi le lai ve. Taktak a maw. Jesu bel hi kei hang, ahi hang kibang hong ci pen Pasian hi vaw. Halleluiah. A kibang Jesu tawh a kibang hi zen hi ve hang oi. Pasian, a Pa Pasian, i Pa Pasian mai-ah a Tapa Jesu tawh kilamdang lo, kibang. Na khamphat hi ve hang. Hih tengah eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrih pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Nang le kei suahtak hilhial nadingin ah mawhna a nei peuhmah lo, Adam sisan ci samzang dawn cia zong a kihel lo Pasian Tapa Jesu nang le kei hangin ah mawhna, mawh bulom tangin ah Pasian in ah mawh bulom tanga suaksak bawl hi zen ahi. A Tapa Jesu sangah hong it zaw hi vaw. Na ci na uh a, a Tapa Jesu tang sanga ei hong it zaw hi vaw. Mimawh mikhialte itna, agape itna mate. Ina Korin khatna a lian 15, 22. Korin khatna a lian 15, 22na. Bang hang hiam cihleh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihingsak ding hi. Topa'n minthannate tang ta hen. Tuni-in ah i khupna ah i tel dingin ah Pasian in hih mawhna, nihna thukham, thumna hehpihna, tua teng thum tel lo tapidaw i hih loh ding Pasian in deih. Bek lo in ah i khupna dingin ah hih Korin khatna a lian 15 a neu 22 ah bang kimu thei hiam cihleh, bang hang hiam cihleh Adam tawh kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak ding hi. I hin kik theih nadingin ah hih thu thum pen a bulpi hi. Mawhna, kei mimawh hing ci-in ah, tua i mawhna pen ei palsat hiam cihleh hi lo, ahi hang i luahsuk mawhna hi. I pa ci hoih lo sung pana piang ahih manin ah, ut leng ut kei leng, bangzah takin la leitungah mipil pen, misiam pen, midik pen, mite a huh pen hi ta leng ngah lo. Tua hi tak ciang nang le kei hell khuk sung i tun nading thu pen tuni-in ah i tel dingin ah tua tawh khup nuam ka hi ve. Johan a lian 1 a neu 29 ah tua tawh khup ni. Johan a lian 1 a neu 29 ah. Pasian tuuno cih thulu hi-in ah, Johan i tuiphumna, tuiphum hun sung hi-in ah, a zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a lakhia ding, a lakhia Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi." Leitung mawhna a lakhia Pasian tuuno. Tua hi tak ciang tuni-in ah hih Jesu in ah leitung mawhna ahi, leitungah nang kibulh inla, kei kibulh leng, tua a lakhia pen Jesu hi-in ah, tua hong lakkhiatsak mawhna pen i luahsuk mawhna hi-in ah, tua luahsuk mawhna pana Jesu i hong sepsakna, mimawh i hih lam kitelna, thukham a zui zo lo i hihna, i zuih zawh loh thukham a man cingtakin ah na zui zo ahih manin ah, ama zuihzawhna ei a zui zo a hong pomna, hehpihna, Tapa Jesu van nopsakna nusia leitung hong paina, hih thu i tel kei leh nang le kei pen hell khuk sung tung dia thukhensa i hih linlianna tuni-in ah tua tawh kum lui nusia in ah kum thak sungah tua hell khuk sung a tung ding ka hi a ci-a a kitel i hih ding thupi in ah, hi kei ve aw i cih leh zong lah i tel zawk nading in ah i theih bangbang kikum ni i cih leh zong kingah hi cih zong Topa min tawh hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih i tel kei leh tapidaw hoih mahmah hi napi in hell khuk sung a tung ding i hih lam tel lo i hih manin ah dahhuai mahmah ding hi cih mate. Tua hi tak ciang hell khuk sung tunna pen tuni-in nang le kei i sepkhialh i bawlkhialh ei bangci dia, kai a kan tawh i mawhna mate na hi lo. Luahsuk mawhna hanga hell khuk sung tung dia Pasian thukhensa i hih manin ah tua thukhenpa mah in ah tua pan a i suahtak nading a hong piak Jesu leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno pen ka ngumpa le ka honpa hi a, hi ci-in ah a sangsate zong a thutak sungah nungta semsem in ah, picing semsem in ah, mi adingin etteh hoih etteh pha hi in ah, ei tung panin ah mi tampi a lawh zo dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la, a sang nai lote in ah peuhthang paih lak mawkmawk lo in ah, e kei tua bang ahih leh kei hell khuk sung tung dia thukhensa hi mah ing ei, tua pan ka suahtak nadingin ah manlang takin ah Pasian thu, lungdamna thu, gupkhiatna thu ka maingat kul ei, tua ka delh kul ei mate. Tapa taimangpa in ah thu ngaihsun thei a, a cih pen thupi lua hi. Thu a ngaihsun thei i hih ding thupi. Tua thu ngaihsun thei a khiatna bang, ei le ei i dinmun kitel a, thu ngaihsun thei a, gupkhiatna sang takpi, a tel takpi, a sang khin takpi hi ing cih kitel a, a sang nai lo hi ing cih zong thangpaih lak piat puat se lo a, a kitel i hih ding thupi hi vaw. Kei bang thangpaih lak in ah gupkhiatna ka kitel pen ka zak zawh sawt mahmah in ah, 70 kum khawngah ka zak hi in, a suak nai lo zong om dih ve uh teh. Kum 41 ka cin teh tel pan zen hi ve uh. Na khamsiat mahmah ka hi ve. Hamphatna tampi tan ka hi ve maw. Tua hi tak ciangin ah i hunte maw, hih hell khuk sung tun nadingin ah mawhna zungpi tawh ka kipelh khin hiam, ka kipelh nai kei hiam, a ngaihsun thei siam dingin ah tapa taimang bang phet mah in ah thu ngaihsun thei a, a cih bangin ah thu a ngaihsun thei tek dingin ah Topa'n i mimal nuntakna thupha hong pia tek ta hen. Amen. Lungdam.